thamani ya damu ya Yesu, thamani ya damu ya mwana kondoo, thamani ya damu hii tunayoishiriki, thamani ya damu ya Yesu aliyetundikwa msalabani. Sema amen. Sema amen. Thamani wa damu ya Yesu si ya kuchezesha, ndugu zangu. Damu ya Yesu ni yenye uwezo na mamlaka. Wale waliokubali, wale waliompokea Yesu na damu yake, watasafishwa, wataokoka kabisa. Sema amen. Wokovu ulio kamili si kubeba vitabu, si kuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Hapana, wokovu ulio kamili ni damu ya Yesu. Paulo akasema, sikusudia kuambia Wakorinto. Wakorinto walikuwa na haja sana ya kumsikia kwa sababu ya utaalamu alikuwa nao. Yeye alijifunza theology, akajifunza akajifunza sheria, akajifunza mara tena nini ingine alijifunza, kidini. Hayo yote alikuwa na utaalamu wa ajabu, lakini akawaambia, sikusudie kuambia mambo ya utaalamu, ninakusudia kuambia Yesu aliyesulubiwa msalabani. Sinagambiriye ikindi cyo kubabwira, nagambiriye kubabwira Kristo wabambwe, Kristo wavuye amaraso. Sema amen. Sema amen. Pokea damu ya Yesu Kristo ikuokoe kabisa. Hiyo ndio wokovu ulio kamili. Hiyo ndio wokovu utakaokaa na wokovu huu utakuweka huru. Sema amen. Ni asante sana kwa neno la Mungu, tunalipokea kabisa, sababu damu ya Yesu ndio utusafisha, ndio utuondolea lawama. Nilikuwa na mimi na kusudia kuambia msalaba wa Yesu, nitawaambia msalaba wa Yesu, usamani wa msalaba. Tazungumza hayo na mimi. Ni asante sana, Mungu awabariki. Tunawapokea tena katika meza ya Bwana wakati huu mzuri. Wale wasiokubali, wale wasio toroka meza, ninawakumbatia, ninasema karibu na Mungu awabariki. Sema amen. Kuna watu wanaotoroka damu ya Yesu. Mahubiri na nyimbo za wokovu zikisimama, utaenda wapi? Wewe uliokataa meza, wewe uliokataa damu ya Yesu. Watu wengi wa ukomo wetu, umuco wacu narawuyobewe, wagipaga maana yo mwijuru dukure. Niko na Biblia yavuze, watatoka milima, watatoka mabonde, watatoka fasi zote, watatoka kwenye familia nyingi, ukoo mwingi, watakuja, wataitwa. Au ni oba Kristo basaba fa mubindi mumico. Wewe umukristo kazo uterana ari kukanga meza, ukanga damu ya Yesu, ukaihunga, ukaunga maraso ya Yesu. None muzokizwa niki? Utaponwa na nini? Bali abavandimwe basohoka bazokizwa niki? Wataokolewa na nini pasipo kukubali damu ya Yesu? Buzira kwemera maraso ntagakiza. Hakuna wokovu kabisa. Ntagakiza. Wataokolewa na nini? Bazakizwa niki? Watasafishwa na nini? Bazezwa niki? Wanaamini nini? Bazizera iki? Pasipo kumwamini Yesu. Buzira kwizera umwami Yesu na tushiriki damu ya Yesu, no kwakira amaraso y'umwami Yesu, hakuna uzima wa milele kwako. nta bugingo buhoraho, hakuna ufalme wa milele, nta bwami buhoraho, hautaingia kamwe, ntabwo uzinjiramo. hata umeshiriki habe nubwo umeingia makanisa mengi, nubwo waterana amatorero menshi. Anatuambia ushuhuda wa Moise. Yaduhaye ubuhamya bw'umuntu. Aliambia mosque. Yababwiriye hagati muri mosque, akawaambia hata mshuke muombe kivipi? Arababwira nubwo muzamuka mukamanuka gute mugasenga, pasipo kubali Yesu Kristo ni damu yake.
uzira kwakira umwami Yesu, asipokukubali damu ya Yesu uzira kwemera amaraso ya Yesu na Kristo, kushiriki Yesu Kristo, no kwegera umwami Yesu, hamutaingia ufalme wa mbinguni, ntabwo muzinjira mu bwami bw'ijuru, hamutaingia kamwe. ntabwo muzinjira. Nimefurahia ushuhuda huo. Nishimiye ubuhamya. Ni asante kwa sababu kanisa yupo. Imana ishimwe kuko Basi kwa nyinyi wa kanisa kuokolewa, niba mwebwe mudakijijwe, moske itaokoka. abayisilamu muri moske watawaambiwa tu mara moja, bazabwirwa rimwe gusa waokoke, bakizwe. wewe ulioambiwa siku nyingi, wewe wigishijwe kenshi na ukakataa, ariko ukanga, utaangamia. uzarimbuka. Mwisho huu, nyuma y'ibi, mwisho wa safari yuko, nyuma y'uru rugendo ufite, mwisho wa safari yuko, nyuma y'uru rugendo ufite, tunakaribia mwisho, tugeze bugufi bwa, tunakaribia lango la mbinguni, tugeze bugufi bw'ibwira, tunakaribia mwisho wa dunia, tugeze bugufi bwo inalemewa, inaumbaumba, isi iraremerewe, irasinzira, iradandabirana, irimo iradandabirana. tuko karibu kuingia, turi hafi kwinjira, tuko karibu kuingia, turi hafi kwinjira. Ambia mwenzako mwisho wa safari ukaribu, bwira mugenzi wako kuko mwisho wa safari ukaribu, turi hafi kurangiza urugendo. utakuwa wapi? Uzaba he? Utakuwa wapi? Uzaba he? Umeandaa wapi? Wateguye he? Umeandaa wapi? Wateguye he? Unatazama wapi? Akurareba he? Ni wapi unafurahia? Ni hehe wishimiye? Maisha yako ni wapi? Ubugingo bwawe ni Kama una damu ya Yesu, buzira amaraso ya Yesu, kama una damu ya Yesu, niba udafite amaraso ya Yesu, hautaingia kamwe, ntabwo uzinjira, hautaingia kamwe. ntabwo uzinjira. Kibali ya kuingia mbinguni, urwandiko ruzakwinjiza, kibali ya kuingia lango la mbinguni, urwandiko rukwinjiza mu irembo ry'ijuru, si sadaka, ntabwo ari amaturo, si sadaka ulizozitoa, ntabwo ari amaturo watanze, si siku ulishiriki, ntabwo ari iminsi wateranye, si mavazi ulivyovaa, ntabwo ari imyambaro si wambaye, pesa ulizoshughulikia, ntabwo ari amafaranga si ushakisha, chochote ulicho nacho. ntabwo ari ikintu icyo ari cyo Kibali ya cyose. kuingia mbinguni, urwandiko rukwinjiza mu kibali ya ijuru, kuingia lango la mbinguni, urwandiko rukwinjiza mu irembo ry'ijuru, damu ya Yesu peke yake, ni amaraso y'umwami Yesu gusa, damu ya Yesu peke yake, ni amaraso y'umwami Yesu, alionekana kwa damu ya Yesu. uzaboneka amaraso ya Yesu Kristo. Huo ni mwana wa Mungu, uwo ni wo mwana w'Imana, sababu Yesu ndiye mwana wa kondoo, kuko Yesu ni wo mwana Yesu ndiye mwana wa w'Imana, Mungu pekee. Yesu ni wo mwana w'Imana gusa. Yule yote ataonekana kwa damu ya Yesu Kristo, uzaboneka amaraso ya Yesu Kristo, huo ataingia bila shaka. uwazinjira buzira Yule gushidikanya. asiye na damu ya Yesu utazabona ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, atafungiana, azakingiranwa, watafunga mlango. azakingiranwa. Ni wale wataambiwa ya kwamba nibajya bazabwirwa ngo sikujui, ntabwo mbazi, siwajui, ntabwo mbazi, tupeni motoni, tabwe mu muriro. watamke wakiongea, bazagende bavuga ngo mimi nilikuwa mhubiri, jewe nari umuvugabutumwa, mimi nilikuwa mjumbe, jewe nari mimi umuvugabutumwa, nilikuwa kina mama, jewe nari umuyobozi wa mimi mama, nilikuwa chama, ni mzee wa kanisa. jewe nari umusaza w'itorero. Atakujibu mara tena, azakubwira ngo kuambia sikukujua, sinigeze kukumenya, sikukujua, sinigeze kukumenya. babu walio wangu kuko abanje ni wale waliokubali damu ya Yesu, ni abemeye amaraso ya Yesu Kristo, wale walio damu ya Yesu, ni abari bafite amaraso ya ni Yesu wale Kristo, walio damu ya Yesu, ni abafite amaraso ya Yesu ni Kristo, wale walioshiriki damu ya Yesu, ni abemeye ni wale amaraso ya Yesu Kristo, walioshiriki mwili wa Yesu, ni ni wale walioingia katika Yesu Kristo, ni abari muri Kristo Yesu, walioamini kabisa. ni abizeye by'ukuri. Sema amen. Amen. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Amen. Fikiria ndugu yangu, tekereza muvandimwe, amua, kandi uhitemo, amua, uhitemo, amua, hitamo, amua. hitamo. Dunia isikudanganye, isi ntikubeshye, itakufukuza, izakwirukana umunsi umwe, itakutapika. Izakuruka, Huku si kwetu, kuko hano si iwacu. hii si makao ya kudumu. Nta buturo buhamye Pende dufite. usipopenda utaondoka. Ubikunde cyangwa ubyange uzahava. Jipange, itegure, jipange, itegure, amua, kandi uhitemo, amua. hitamo. Mwili usikudanganye, mubiri ntukubeshye, tumbo isikudanganye, inda ntikubeshye. hiyo iyo itakutapika. izakuruka. Upende usipopenda, ubikunde cyangwa ntubikunde, utatoka katika ngozi hii, uzava muri uyu mubiri, utatoka katika ngozi
unyamurenge. uzava mu mubiri w'ubunyamurenge cyangwa se muri kamere y'ubunyamurenge. Unyamurenge usikudanganye. Ubunyamurenge ntibukubeshye. Weusi usikudanganye. Kuba umwirabura ntibikubeshe. Utatoka usipopenda utatoka. Uzabuvamwo ubyemere cyangwa ntubyemere. Utatoka. Uzabivamo. Kama Wanyamulenge tuko karibu kutoka. Turi hafi kuva mu mico ya Kinyamurenge. Wanyamulenge wakiondoka, wakitoka, wakipotea utakuwa wapi? Abanyamurenge niba takara nibabura uzaja he? Utakuwa wapi? Uzaja he? Huko hakuna Unyamulenge. Mwijuru nda Bunyamurenge. Huko hakuna Mkenya. Nta Huko hakuna mzungu. Huko hakuna mwenye pesa. Huko hakuna mwenye masikini. Nta mukene. Huko hakuna chochote unachokiona huko. Icyuda kiriyo. Wewe uliyoshikilia Unyamulenge. Wewe wakomeje gukomeza Ubunyamurenge. Ukapoteza muda wa kushiriki Yesu. Utakaza umwanya wo kwegera umwami Yesu. Ukapoteza wakati wa kuwa pamoja na Yesu. Utakaza umwanya wo kubana n'Imana. Utakuwa wapi? Uzaba he? Utakuwa wapi? Uzaba he? Utakuwa wapi? Uzaba he? Utakuwa wapi? Uzaba he? Muda uko karibu. Umwanya uri bugufi. Igihe kiri bugufi. Wakati tunahadia. Turi hafi cyane. Tuko karibu. Turi hafi, turi bugufi. Tuko karibu. Turi bugufi. Tunapotega masikio. Iyo duteze amatwi, tunasikia. Tunasikia nyimbo za huko kwetu. Twumva indirimbo ziwacu. Tunasikia nyimbo za huko kwetu. Twumva indirimbo ziwacu. Nilikuwa nakaa hapa ninasikia. Ubwo nari cyane narimo numva. Ninasikia. Narimo numva. Tutamlaki Yesu mawinguni. Tuzamusanganira Yesu mu bicu. Itondo zakia Yesu mwami wacu. Tutamulaki Bwana Yesu. Imbaraga z'amaraso Yesu. Ndugu yangu jipange, fikiria. Muvandimwe itegure kandi utekereze. Jionje. Wisuzume. Tubu. Wihane. Tubu. Ihane. Achana na dhambi. Itandukanye n'ibyaha. Tubu. Ihane. Tubuni kabisa. Mwihane. Tubuni. Ihane. Achana na haya. Uitandukanye nabyo. Achana na haya yote. Itandukanye n'ibyaha byose. Katika damu ya Yesu. Winjire mu maraso y'Umwami Yesu. Tembea na damu. Gendere mu maraso ya Yesu. Wicare mu maraso ya Yesu. Tulia kwa damu. Uturize mu maraso ya Yesu. Haya yote yataisha. Ibi bindi byose bizarangira. Haya yote yataisha. Ibi byose bizarangira. Haya yote yataisha. Bizarangira. Haya yote ni ya muda mchache. Ibi byose ni by'igihe kigufi. Yatakwisha kama maua. Bizahunguka nk'amauwa. Mungu awabariki sana. Mani bagasanire cyane. Sema amen. Amen.